I stadiwm Pen y Pound nesaf ar gyfer gêm yng Cwpan y Gynghrair Merched Cymru rhwng y Fenni a Cascade. Bu bron i'r Fenni fynd ar y blaen ar ôl munud, ergyd gan Lindsay Davies yn cael ei arbed yn dda gan Holly Williams. Daeth y gôl gyntaf ar ôl 5 munud o chwarae. Lauren Boyd yn rhoi'r Fenni ar y blaen ar ôl sgorio'n uniongyrchol o gic gornel. Dechrau ddawol gan y tîm cartra. Roedd hi bron yn ddwy i'r Fenni wedi 20 munud wrth i'r golwr Holly Williams fentro'n rhy bell. Ond Amy Thrupp yn methu'r cyfle i ddyblu'r fantais gyda'r gôl yn agorad. Tipyn o ddehangfa i Cascade. Diflannodd mantais y tîm cartra wedi awr o chwarae. Annie Lewis yn dod â Cascade yn gyfartal gyda chic osod 2 llodrus o belltar. Gôl a hannar gan yr ymwelwyr. Cafodd Annie Lewis gyfle i sgorio eto funud yn ddiweddarach. Golwr y Fenni, Zara Pernalet, yn pasio'n llac, ond yn falch iawn o weld y bêl yn mynd heibio'r postyn. Aeth y Fenni'n agos i ail gôl yn dilyn gwaith da, cergyd fentrus arall gan Thrupp, ond y traws yn nadur tîm cartra rhag mynd ar y blaen y tro yma. Yna, gyda chwarter awr o'r gêm ar ôl, roedd Cascade ar y blaen yn erbyn llif y chwarae, ergyd nerthol gan Abby Davies yn hedfan dros ben y golwr i gefn yr hwyd. Dawnsiodd Caitlin Davies i ffordd drwy 2 o chwaraewyr Cascade, ond y traws yn rhwystro'r tîm cartra rhag unioni'r sgôr unwaith eto. Am gôl fydda honna wedi bod. 2 funud yn ddiweddarach, roedd y golwr Holly Williams ar waith unwaith eto. Yn arbed yn dda, ond y dyfarnwr yn rhoi cic o'r smotin i'r Fenni ar ôl i Daisy Evan Watkins lawio yn y cwrt. Anodd dadla efo'r penderfyniad yna. Cyfle enfawr i Mali Summers dod ar Fenni'n gyfartal, ond y gic o'r smotin yn un wael ac yn bell dros y targed. Roedd na amser am un cyfle arall i'r Fenni. Lindsay Davies yn torri'n glir, 1 yn erbyn 1 ar ôl pas hyfryd gan Amy Thrupp. Ond Holly Williams yn sefyll yn gadarn unwaith eto. Cascade felly'n mentro i rown nesaf Cwpan y Gynghrair Merched Cymru. I'm extremely proud of the girls and the whole team and all the staff behind the scenes. And to come back today, we started very slow. We gave them the ball a lot the first half. So to come out then and win the game 2-1, I'm very happy with that today. Ni'n gwybod, nhw'n tîm dda, felly bydd pawb yn mor hapus. Ni'n gweithio'n galed, ymarfer trwy'r amser, felly mae'n neis i dechrau gweld bod canlyniadau'n dod ar ôl y holl gwaith caled ni wedi wneud. I thought the first half we dominated it, the game, we controlled the game, and then we came out really slow. They were hungrier, they won every tackle, every 50-50, every header, and fair play to them, they deserved it, to be honest, in the end. I know we've missed a penalty, we hit the bar twice, but they just a bit more desire, I think.